Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Адгьыл азы ашәахтәи адгьыл ахархәареи рызҵаарақәа ҷыдала хылаԥшра рыҭара аҭахуп ҳәа алкаа ҟаҵан аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Мышкы зны Қырҭтәыла НАТО иалалара Аԥсны аганахьала шәарҭарақәас ицәырҵырц зылшо атәы иҳәеит Андроник Миграниан ажурналистцәеи иареи реиԥылараҿы. 77 тәыла рҟынтә 1500-ҩык аделегатцәа еидызкылаз Оренбург ақалақь аҿы имҩаԥысыз жәларбжьаратәи аҿартә форум алахәылацәа рыгәҭа иҟан Аԥснытәи аҿаргьы. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара мҩаԥысит. Уи далахәын аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рышҟа ииасаанӡа Аԥсны ахада лымшира лыдиныҳәалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Агрԥҳа. Аминистрцәа реилазаара амш хәаԥштә иарбаз азҵаарақәа 14 ирылацәажәаны ақәҵара рыдыркылеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟаз Ареспублика Аԥсны аиҳабыра реилазаареи Урыстәыла Афедерациа аиҳабыреи рыбжьареи 2010 шықәса ԥхынҷкәын мза 24 рзы аҳәынҭқарратә експорттә кредит аҭаразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ахԥатәи апротокол апроект шьақәдырӷәӷәеит. Анаҩс иалацәажәеит аҳәынҭқарратә мазара ахатәтәра ашҟа аиагара азҵаара. Убри аан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит адгьыл азы ашәахтә ашәареи адгьыл ахархәареи рызҵаарақәа ҷыдала ахылаԥшра рыҭара аҭахны ишыҟоу. С учётом того опыта, который мы с вами накопили, и с учётом той реальности, в которой мы живём, необходимо сделать так, чтобы вот эти заявленные документы превратились в реальные дела и в указанные сроки. Даже из 15 вопросов не пять, а шесть вопросов имеют отношение к экономике. На эту тему я хотел бы поговорить. Налог на землю, к примеру, да? Если мне не изменяет память, сегодня юридические и физические лица задолжали бюджету более 150 миллионов рублей. При этом ставка на налог на землю у нас очень демократична. И это правильно. Когда этот закон принимался, законодатель, видимо, думал о том, что он в приоритет ставил помощь нашим гражданам, нашим бизнесменам, и поэтому были такие ставки. И это было оправдано. Но время показывает, что такой возможностью не все воспользовались. Мы сегодня имеем картину, когда за землю не платят. Более того, ещё более тяжёлая картина состоит в том, что эта земля не используется по назначению. Стали доминировать спекулятивные подходы в этом вопросе. И для вас это не является секретом или тайной. Поэтому, уважаемые коллеги, всё, что связано с налогами, всё, что связано с государственными ресурсами, с такими, как земля, значит, к этому надо будет подходить немножко по-другому. Необходимо сделать так, чтобы земля приносила больше эффект экономике, в конечном итоге нашему населению. Более тщательно необходимо всё это проанализировать. Я за то, чтобы ставка налога подталкивала человека, у кого находится в аренде этот участок, чтобы он принял необходимые меры. Спекулятивный фактор из этого надо исключить. В связи с этим даю вам поручение, дорогие мои коллеги, особое внимание обратить, значит, на эту проблему и ежемесячно информировать администрацию президента о той работе, которая проводится для того, чтобы более эффективно использовать у нас в стране такой ресурс, как земля. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ашәҟәы дәықәнаҵеит Боливариантәи Ареспублика Венесуела адәныҟа аполитикатә усбарҭа ашҟа. Венесуела Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 12 шықәса аҵра инамаданы. Аԥсны жәлар ҳаҭырла иргәаладыршәоит Венесуела ахада Уго Чавеси атәыла ажәлари Аԥсны иарҭаз адгылара. Ҳажәларқәа ринтересқәа азгәаҭаны ҳара ҳазыхиоуп ҳҳәынҭқаррақәа рхырхарҭақәа зегьы рҿы аусеицура арҵаулара ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Аҟәа Москватәи аҩнаҟны апресс-конференциа мҩаԥигеит еицырдыруа Урыстәылатәи аҭоурыхҭҵааҩ, аполитолог Андроник Миграниан. Иара инарҭбааны далацәажәеит адунеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рызҵаарақәа рыӡбараҿы Урыстәыла ҭыԥс иааннакыло. Иара убасгьы игәаанагара иҳәеит мышкызны Қырҭтәыла НАТО иалалара Аԥсны аганахьала шәарҭарақәас ицәырҵырц иҟало ртәы. Аполитолог ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иҟоу аполитолог Андроник Миграниан иԥылеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Аиԥылара иалахәыз азы ааҭгылеит Аахыҵ Кавказ ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа иадҳәалоу азҵаатәқәа. Аполитолог Андроник Миграниан Жәлар Реизара адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит ари азҵааразы имоу игәаанагара. Цәыббрамза 2 инаркны, 8-нӡа Оренбург ақалақь аҟны имҩаԥысуан Жәларбжьаратәи аҿар рфорум Евразиа Глобал. Уи иалахәын 77 тәыла рҟынтә 1500-к аделегатцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи аҿаргьы. Рыԥсадгьыл ахь ианыхынҳә урҭ дрыдныҳәалеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз. Аиԥылара шымҩаԥысыз Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Жәларбжьаратәи аҿар рфорум Евразиа Глобал уажәшьҭа фынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уажәазы уи апрограмма аҵарадырреи акультуреи ирызкын. Уаҟа иалахәыз ҳтәыла ахаҭарнакцәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аҿарацәеи дареи рԥышәа еимырдеит, идырҳаит аҩызцәа ҿыцқәа. Уимоу, еиуеиԥшым аиԥыларақәа, алекциақәа, амастер-классқәа уҳәа ирацәоуп дара злахәыз. Афорум аусутә программа еиҿкаан ихадоу ԥшьхырхарҭак рыла: асоциалтә еимадареи иҭышәынтәалоу аҿиареи, аусҭкыларазы аԥхьаҟа адырра ҿыцқәа рыҭареи, амедиеи акоммуникациақәеи. Иара убас есҽны алахәылацәа рзы иаарыԥхьон здырра ҳаракыз аспециалистцәа. Зегь раԥхьа иргылан иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Абри жәларбжьаратәи афорум ҳҽалаҳархәыртә еиԥш алшара ҳазҭаз, уи акомитет аусзуҩцәа роуп. Уи ҳа ҳзын даара аҭакԥхықәра дуун, избанзар ҳара еилаҳкаауан ҳара ҳҳәынҭқарра аӡыргара уалԥшьа ишҳаду ари афорум аҿы. Сара сгәы ишаанаго, акоманда алахәылацәа, ҳделегациа алахәылацәа уи ибзианы ирылшеит. Иҳараку ауровень аҿы инаган ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳкультура алацәажәара алшара ҳаман. Евразиа Глобал ари аҿар рзы лшара бзиоуп. Адунеи зегьтәи аекспертцәа рабадырреи асоциалтә проект анагӡаразы агрант аиааиреи рзы. Аха абраҟа зегьы ирхадоу, иагьалкаатәу ауаа роуп. Дара зегьы еиуеиԥшым милаҭла, динхаҵарала, аха еиднакылоит хықәкык, ари адунеи еиӷьны аҟаҵара. Афорум ҵакыс иамаз, хырхарҭа хадас иамаз, еиуеиԥшым атәылақәеи рҟынтәи, еиуеиԥшым ажәларқәа рҟынтәи ауаа реиҿцәажәара, реиҿцаара, реибадырра. Уи ахырхарҭаҿы ирацәаҩны аделегациа иалахәыз еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи ауаа Аԥсны ашҟа аинтерес аадырԥшуан. Уи ҳара ҳзын даара гәырӷьара дуун. Иҟан аделегациа алахәылацәа Аԥсны аӡбахә раԥхьа изаҳаз. Дара иазгәарҭон еиуеиԥшым афорумқәа рҿы иаҳа лассы-ласс ҳхы алаҳархәрала, уи аҳәынҭқарра аӡыргараҿы, ҳара ҳкультура аӡыргараҿы, ҳбызшәа аӡыргараҿы цхыраагӡа дуны ишыҟало. Еиҭах иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳделегациа иалахәыз, ҳделегациа убри афорум аҿы аҽалархәра алшара азҭаз. Афорум еиҿкааҩцәас иамоуп Урыстәылатәи аҿар Оренбургтәи аобласт аиҳабыра, иара убас аресурстә аҿартә центр. Аԥснынтәи аҿар уаҟа ралахәхара алыршахеит ҳтәыла аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ахалархәра еиҵагылоу абиԥара ахаҭарнакцәа рзы адырреи аԥышәеи рырҳаразы алшара аԥнаҵоит. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала ишәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ ахьӡырыжәгаз абри аҩыза жәларбжьаратәи афорум дуӡӡаҿы. Уа иалахәын 70 ҳәынҭқарра, убра агәҭа шәалагылан, шәхы бзианы иаашәырԥшит, џьаргьы иҳашәмырԥхашьаӡеит. Ари нахысгьы иҟалар абри аҩыза ахҭысқәа, нас, шәхы алашәырхәып ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡаны. Абри ала ихҳаркәшаӡом нас ҳусура, аус еицаҳаулоит, шәара уа еилышәкааз ала, нас ҳара хәыҷык иаҳдыруала еилаҵаны, иаҳа ибзиоу ахь ҳкылсып ари нахысгьы ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡан. Афорум алахәылацәа ирбаз, ираҳаз рцәаныррақәа анеиҭарҳәа анаҩс, ари аиԥылара иалахәыз зегьы агәаларшәагатә фото еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Гәылрыԥшь араион Шакәрантәи аӡхыҽҽа азааигәара 40 метра иҟаз аҳаракыра далҟьаны дкаҳаит Башкортостан Белобой ақалақь аҿы инхоз Алексеи Ветров. Ари амашәыр шыҟалаз азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ашҟа адырра ҟарҵеит 17 сааҭи 15 минуҭи рзы. Убри ашьҭахь аиқәырхаҩцәа иҭахаз иԥсыбаҩ ԥшааны Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аморг ашҟа идәықәырҵеит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалар алшоит. Уахынла 16-21, ҽынла 20-25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.